Ingkon do mananda diri. Alani i parhorasan nami ma na parjolo i. Molo sahalak tu jolo i mandok mengambil keputusan untuk keluarga hamu, sai godang do haputusan-haputusan na naeng siulahononmuna, alai unang gabe maralo tu na lima i. Dia ma i? Parjolo sahali, keputusan itu harus kita pertimbangkan sesuai dengan iman. Paduahon, keputusan kita, kita pertimbangkan dengan moral. Yang ketiga, keputusan harus pertimbangkan dengan kesehatan. Keempat, keputusan dipertimbangkan dengan budaya. Kelima, keputusan dipertimbangkan dengan pendidikan. I do haputusan ni umat Kristiani. Boha do tutu? Ai boi do moru haporseaon ni sada keluarga binahen ni haputusan ni keluarga i. Na so dipertimbangkan keputusanna i dohot partondionna, haporseaonna. Jadi godang do haputusan-haputusan na naeng taadopi jala taulahon, alai unang sega haporseaonmuna. I do na masa tong di jamoton ni si Josua i. Unang sega haporseaon. Setuju, setuju, ninna. Baru pertimbangkan juga dengan moral. Moral, boha do tutu haputusan i? Haputusan na binahenmuna i cocok do tu karakter ni jolma di moral, moral keluarga, dohot haputusan tu masyarakat, pertimbangkan. Ise do parente jabu i, tubu gotong royong ninna kan? Alani aha i, ada minuman oplosan. Oplosan itu di manang na sian tuak i dioplos, dibaen aha tu be, akhirna ulang jibu mantong. Dua jatang ma tuak i. Sijual, ditambai ma dohot aek, bahkan dohot bias be. Jadi ala sian sabotol hian do, ala nunga dioplos dohot angka racun-racun na asing, gabe tamba ma dua botol. Diinum jolma on tuak i, gabe rap ma dohot dia pangkataionna. Kan? Anggo na mangoplos i, ndang dipertimbangkan i. Hepeng do na ingkon dinas alani tuak i, gabe sega siubeon ni na manginum i. Jadi kesehatan pe ndang dipertimbangkan nasida. Ndang songon i haputusan ni keluarga Kristen. Baru na patoluhon harus kita pertimbangkan dengan pendidikan. Bagaimana pendidikan itu? Sangat butuh hamu. Ai alani parsikolaan do hita nomor sada di Indonesia on. 8,2% sian torop ni suku halak Batak na paborhathon gellengna gabe sarjana di taon na salpu i sude, 8% dari berbagai suku. Suku yang kedua adalah Biak Kristen. Ingkon do mangolu di dalam pendidikan i. Contohna, molo adong angka siulaon na mansai tok, mamaen ma jolo. Ahu ma dakdanak di hamuna, satiru ma dapot di hagabeon. Jala doli-doli ma dakdanak i. Mamaen ma. Ahu parmisi pe annon tu gurumuna i. Unang sikola jo saleari. Urupi ma jo bapa mamaen. Urupi ma jo bapa manuci mobil an, gabe kan konsumen usaha na Torang Jaya na naeng humbang ni kan. Na mardalan ma i. Urupi jo bapa, urupi jo bapa, ninna kan. Hape marsikola do nasida. Alai gabe turun ma ahu tu lapangan. Waduh, pendong bumi. Ai ndang boi si boi da parsikola sadari on. Porlu na malama i. Peringkat. Peringkat tertinggi ma di Indonesia on, halak Batak pasikolaon gellengna jala sahat tu sarjana. Las do rohanta disi sebagai orang Batak i. Hita ma na umtimbo, na paduahon Minang, baru na patoluhon Aceh na rata. Baru angka Jawa, kesehatan. Kesehatan nangkaningan maulothon tangijaga na mangoplos dua bi, kesehatan di masyarakat. Dohot angka na asing. Baru kejurusan tu berbudaya, berbudaya. Budaya itu adalah jati diri suku, jati diri ni. Budaya diliputi oleh bahasa, dohot angka paradat-paradat. Jadi, unang talu hita disi, berbahasa Batak itu adalah jati diri kita. Jati diri boi hita songon bangso Batak. Nga godang suku mago di Indonesia on, alani maila mempertahankan bahasanya. Porlu do bahasa Indonesia, porlu, porlu do bahasa Inggris, porlu. Alai so gabe lupa hita di bahasa Batakta i. Iyo. So gabe lupa. Alana i do bendera. Molo bendera rumpak, ba nga sege do. Ada di Pakuan, kan? Jadi benderanta i. Budaya itu adalah jati diri. I do patandahon hita songon halak Batak. Tong do tarida-ida, unang holan di bahasa tangis do. Alai berbudaya di hula-hula, di paradaton, berbudaya di tarida ma tong hita muse di angka pesta-pesta dohot na asing. Di ulaon ni hula-hula i di Kuala Bangka, Tanjung Bulama, di Tanjung Bulama. Unang alani maol di dalan i. Dalan na hita laho, omak laho si, inna kan, gabe si dunia laho. Gabe arang do pikir, kan? Gabe sada. Manang maol di dalan i. Tapola laho, tumpak i ma dalan mula inna. Kan? Ala nang berbudaya di dalan. Jadi, bapak otik dalan i, dalan yang mulu laho. Nang tingki mangaring si Juniati on, maol dalan sai dua pukul laho tu sana. Memang hubereng dison, tempat lahirmuna na dua sesama Kuala Bangka do, mungkin teman yang lama do au, na rohangku ma. Ala, olo do songon i, mulai dari Tiwana sama-sama 93, Sibawa ndang sohot, Siboru-boru ndang sohot, teman mulai SD na, baru diupdate status di SD, baru tarida ma musu dunia di Guru Panggabean, disungkun ma. Ai nang muli do ho, sedang do be. Lah, hita ma da, inna. Kan? Nah, da ho ma, inna kan. Olo do songon i antong. Jadi, tubu ma roha i kan. Sai di dua do na saleleng on. Di sekolah do di sana tu gadis. Mangalului boru Melayu pe ndang dapotna kan. Alai ingkon boru Panggabean, Kuala Bangka on do, temanna sa-SD na jolo. Gitu kan. Oh, di partingkian on, alana dijamothon si Josua do bangso i. Asa ringkot do mananda diri hita, mananda diri. Israel i nang pe torop bangso-bangso na asing hidup di sekitarna, suku, pitu suku mangolu dapot nasida di na di tano Kanaan i. Na gabe suku tantangan iman, suku tantangan moral dohot lan na asing. Sibeda agama, sibeda paradaton. Jadi, alai boi do nasida mangolu deba setia bertuhan dohot sebagai jati diri mereka juga sebagai suku Allah tidak tumbang, ndang dipengaruhi. Ala dipaingot-ingot nasida perjanjian i sebagai suku Allah nasida, bangso ni Debata do hami. Sai ditanda-tanda torus, diingot, ditanda dirina, nang pe mangula tu polak, mangula tu pangkaridoan na asing, tu kantor, Alai ditanda do dirina songon bangso ni Debata. Jadi ringkot do mananda diri di keluarga hamuna angka dongan, hamuna na di baru use, keluarga na di baru, ingkon tandamuna do dirimuna. Dijoloi dapotan. Dung i tarida ma hamuna use. Aha do parsaripeon, sai hudokkon do i, parsaripeon, memang parsaripeon i ma Tuhan yang berencana, manusia yang melakukan. Rencana ni Debata do on, torang do dunia i, ndang alani halamuna mambuka Facebook, disi masiholoan dohot dia, mengulang kembali sejarah-sejarah yang berlalu di huta, di Kuala Bangka i, alai tahapan-tahapan do i. Langkah-langkah do i menuju mencapai rencana Tuhan i. Jadi nuaeng nga dibolus hamuna sude angka ragam-ragam ni laho menyatu tu pernikahan on, tahap-tahapan i nga dibolus hamuna, songon na didok ni natua-tua, nunga pajumpang mata ni ian tu mata ni goton, tahap-tahapan do i. Ndang alani ganteng, ndang alani uli, ndang alani hamoraon dohot dia sude, umbahen na gabe satu pernikahan, gabe jolo. Di bagasan tingki on 12 April 2025, bahwa Tuhan telah layak melayakkan, naung dihaporseai Debata, naung pos do roha ni Debata di hamuna dua boi mangulahon konsep ni Tuhan i. Itulah pernikahan. Arti pernikahan di halak Kristen i. Antong boha do pernikahan rumah tangga ni halak Kristen ingkon balian. Tandai do parsaripeon i. Tadamothon do, ndang jadi gabe hatop. Nunga tangis pangirangirangon boruna i. Ndang songon keluarga naung mandapot di Tabela i, kan, naung gabe sirang i keluarga. Alai naung dihaposi Debata do, ditodo hamuna dua nuaeng di ari na salpu i, bahwa kalian dua berdua telah layak melakukan rencana Tuhan di portibi on. Jadi dia lah, las ma roham, las ma rohamuna dua. Alani i gabe ripe siulu Jahowa ma hamu, jala tibu ma hamu jumpang angka na hinirim ni rohamuna. Berbahagia ma hamu tu angka partingkian na naeng ro. Damang dainang, huulai ma antong, patumbahi rupa hita, ulaonta, tugasta secara lembaga adat manangiangkon parsaripeon na tapanandung on, asa gabe ripe sioloi Jahowa nasida. Dipargogoi Tuhan ma hamu mangulahon parsaripeon i, dohot hita saluhutna, marlas ni roha ma hita, ala salehon rohanta tu hita di bagasan tangiangta, mamboan nasida tu saripe sioloi Jahowa. Tuhan ma mandongani hita di bagasan sadari on. Amin. Mauliate di Ho ale Tuhan, nunga dipangkulingi hatam hami asa mamboan manangiangkon parsaripeon na gabe siulu Jahowa, i ma ripe na naeng tongtong di ari sadari on, ripe na imbaru i, Sitorang, Sihombing dohot Jumnati, boru Panggabean i. Pargogoi ale Tuhan, tuturi angka natuatua na marlas ni roha marhitehite adat, asa tongtong gabe tiruan di tangiangna, gabe tubu keluarga siulu Jahowa di joloan ni ari on. Songon i ale Tuhan, anak dohot boru di huriam i, suhut Tondim Porbadia, mamungka sadari on ro di saleleng ni lelengna, asa di dia nasida margulmit mangula ulaonna, Tongtong diingot keluarga sioloi Jahowa nasida. Sioloi Jahowa na hot di tonga-tonga ni angka partingkian nang hamajuon ni dalan ni Tuhan. Songon bangso na dipaingot si Josua bangso Israel i, dung pe nasida siose padan molo keluarga Josua, i ma keluarga sioloi Jahowa. Songon i ma tong keluarga on, tubu nasida mangoloi ho di tonga-tonga ni angka galumpang-galumpang na masa. Jala halak on manogu-nogu manurangi roha ni sitorang dohot roha ni sibuniatan i. Ale Tuhan, di bagasan tingki on, marunut do ulaon nami dope, na umpat tu adat-adat nami, tuturi ma keluarga Sihombing dohot Panggabean, kedua belah pihak, asa mamungka sahat mangujungi di bagasan haporseaonna tu Ho. Jala loas ma hami marlas ni roha mangihut-ihut ari na tiur, denggan di tonga-tonga ni ulaon nami adat-adat ni Tuhan. Nang angka keluarga na tinadingkon ni dongan nami na ro sian Kuala Langkat, keluarga Panggabean dohot hula-hulana dohot pangoluonna na ro sian desa na ualu i, ale Tuhan, di dia nasida maringanan. Tu Ho do hupasahat hami, ale Tuhan, asa Ho mangaramoti angka keluarga dohot angka ugasan nasida, Tuhan. Nang songon i annon di na laho mulak nasida sian luat nami on, asa Ho ma, ale Tuhan, na mandongani patiurhon hamalangkaion nasida sahat horas-horas tu bagas nasida. On ma di hamu ari na uli, pinasahat ni Tuhanta i, ari na marsejarah saleleng ni ngolu i, nang manjalo pasu-pasu parbogason i sian bagas joro ni Tuhanta i. Ingot ma i. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana, rupana ditiruanhon Debata laho manompa ibana. Baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma: Ndang denggan sasada baoa i punjung, hubahen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. Alai sian mulana i dope, di hatotompana i, baoa dohot boruboru nasida dibahen. Ala ni i taringkonon ni baoa do amana dohot inana, patophon dirina tu na niulina. Na gabe sada daging do nasida na dua i, asa ndada dua be nasida, tung sada daging. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niulina, ia so ala ni na marmainan, na palangkup posta do. Pangalangkup do nang na mamboan na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma parnihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina pinangkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida. Ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap baen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni parnihutana songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, borman, toman, mardongan halambohon dohot hademaon ni tondi parange ni boruboru. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangeon hata ni Debata ma hamu, sumolukhon parasirohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha. Masihaonean ma hamu dohot masiasiasian, saluhut rinting ni roha, muruk, rimas, panundahion dohot panginsaion i, dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu, ai i do raonraon ni na sumdenggan. Dung i dame na sian Debata i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong nunga didingin hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng tu ngolu di ho ale pangoli, torang marga Sihombing, torang maruli Sihombing. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Na dipangido roham do si Juniati boru Panggabean na niriritmon gabe sinondukmu, gabe ripem, olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparangeon parange na badia rap dohot ibana, na olo do ho manganjuanju dohot hagaleonna, tung sura humurang parangena. Jala na so tupa paulahonmu manang taringkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot, molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Na olo do ahu jala dipasupasu Tuhan mangulahon na sangap. Na manungkun ma ahu nuaeng di ho ale inang Juniati boru Panggabean, diririt ni sitorang maruli Sihombing on, baen dongan na saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia do ahu mandok tu hamu. Na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amin. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amin. 2 April 2025, nunga hot ride be sorang maruli Sihombing, tubu di Kuala Bangka, 28 April 1893, dohot Juniati Panggabean, tubu di Tanjung Ulama, 30 Juni 1993. Hot ride di HKBP Tanjung Ledong, Resort Tanjung Ledong. Hata ni Debata na mandongani pansaripeon nasida, Josua 24 ayat 15c. Alai anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. Na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Pandita na manghobasi pasupasu pabagason, Pandita Boim H. Tambunan. Resort Tanjung Ledong dohot huria HKBP Tanjung Ledong on, di na mambuka pansaripeon na imbaru hamu, marlas ni roha hugo. Jadi di bagasan las ni roha do hurianta dohot resort pasahathon akte nikah on tu hamuna asa pangke hamu ma dohot denggan. Adong na naeng sipasahaton ni hurianta songon na mangkalashon pasupasu patolosaripeonmuna di bagasan sadari on. Dipasahat hurianta sada cenderamata berupa Alkitab. Na mangkirim ma hurianta asa pangkeonmuna on gabe pedoman hidup di na laho mandalani ari-arimuna. Gok las ni rohangki marolopolopan. Pasahat hami ma sian na nilehonMu tu hami, pelean nami. Sai jalo ma i gabe boru na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam tingkir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap hita mandok di tangiang na niajarhon ni Tuhanta Jesus. Ale Amanami na di banua, sai ro Roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani hamu. Amen. Shalom. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Jumolo ma hupasahat hami mauliate tu amanta pandita dohot tu parhalado ni hurianta HKBP Sabungan on, di naung pasahathon di angka hata pasupasu pardalan saripeon ni anak dohot parumaen nami. Laos mauliate ma di hamuna saluhutna angka amanta raja, inanta soripada, nang dongan sahuta nami, nang ruas ni huria, di na mangurhon anak parumaen nami, di na manjalo pamasumasuon apala di tingki on. Hata mauliate ma na boi tapasahat nami tu hamuna saluhutna, amanta raja dohot inanta soripada. Laos songon i ma nang di hita na mardongan tubu di pomparan ni ompunta Toga Sihombing, dongan samuda Naibaho. Songon i ma nang di raja ni hulahula nami, hulahula na niambahen, raja i Panggabean. Songon i ma nang raja ni hulahula nami, sian hulahula naposo sahat tu hulahula na matua. Dung singkop raja nami sian bagas joro on, rap udur ma hita tu tonga ni alaman manang tu sopa godang, sopa godang na huparade hami, i ma di na manjalo adat dohot manggarar adat tu raja ni hulahula nami, raja i Panggabean. Songon i ma nang di pangula ni huria nami, rap udur ma hita raja nami, ala hamu do annon di na laho mamulai ulaon on sahat tu na mangujungi. Songon i ma sian hami, boaboa mauliate, laos songon i ma nang di hamuna raja ni hulahula nami saluhutna, raja i Panggabean dohot rombongan saluhutna. Dung singkop raja nami sian bagas joro on, rap udur ma hita tu tonga ni bagas nami, manganhon indahan na las, minum aek sitiotio, laos udut manjalo dohot manggarar adat na hombar tu ulaon habatahon i. Songon i ma pasahat hami tu hita saluhutna, mardongan mauliate. Shalom. Shalom. Gabe di rohanta. Mauliate, mauliate hupasahat ni saluhut nami tu hamu parhalado ni huria nami, songon i hamu pandita na pasangapi hami. Ala singkop denggan uli di na manjalo pasupasu pardalan saripeon ni namboru dohot hela nami na sian bagas joro ni Tuhanta on. Mauliate godang ma hupasahat ni saluhut nami tu hamu pandita na pasangapi hami, songon i parhalado ni huria nami saluhut. Sai sian Tuhanta ma jalo hamu angka pardenggan dohot hapistaran dohot hasuhuton. Nangkin i sai tongtong ma di dongan tubu hamu. Nang songon i di hamu raja ni dongan tubu nami, raja ni dongan sahuta nami, raja ni boru, bere, nang raja ni aleale. Songon i raja ni hulahula nami saluhut. Ala nunga adong parboaboa ni raja ni amangboruta tu hita. Borungsi Tuhan sian bagas jolo ni Tuhanta hita. Rap ma hita tu bagas na pinarade ni raja ni amangboruta. Mangan dohot minum aek na, mangan hita na las dohot minum aek sitiotio dohot mangan juhut na tabo i. Las disi ma hita manjalo dohot mangalar adat na hupasu Amanta Debata i. Mauliate. Lalu ma na di siamun ni Siborang i. Oke. Liga tiga. Jongjong ma hamu sian. Molo naeng tajalanhon ni na torop, baru jongjong ma isi. Oke. Ndang adong dope maningon sai solot-solot. Ndang, marjalan. Tu jolo ma, tu jolo. Asa ijalan angka na torop on. Unang tingki marende ia non. Gabe susah. Barisan. di panggabean. Taman. Hulahula nami Hutagalung dohot Matondang, raja nami. Hulahula nami Hutagalung dohot Matondang. Tulang nami Hutagalung dohot raja i Matondang. Pasahat ma tingki tu raja i Panggabean. Ayat 1 dohot ayat 3. Debata baen donganmi laho mangula ulaonmu. Baen Ibana haposanmu, sai paserep rohami. Debata baen donganmi, Debata baen donganmi. I do tutu hami rap dohot ho do hami di na mangula ulaon nami. Nuaeng ale Tuhan, paonami ma ulaon nami, ulaon habatahon nami, hombar sada tu sada. Ho ma ale Tuhan na mardonganhon hami, asi ni roham ma na mangalusi hami ale Tuhan, di na mamungka ulaon i ro di na mangula, tarlumobi di bagasan timur ni ari ale Tuhan. Hupasahat hami ma ulaon nami i Tuhan, tu Ho, asa jongjong i saluhut isi ni angka ulaon i di bagasan timur ni ari, denggan mardalan ulaon i. Jala Tuhan, tuturi ma hami marboru, marulaon, maradat di bagasan. Hita dison, di sude pomparan ni ompunta Toga Sihombing, dongan samudar Naibaho, boru na matua Situmorang Lumban Nahor, dohot simatua ni boru nami, dohot boru, bere, ibebere saluhutna, marhite i asa tapasahat ulaon on tu adopan ni Debata, parjolo ma hita laho mambuat tu ni Tuhan i Parbadia. Gabe, gabe. Mauliate ma raja nami. Gabe, gabe. Alualuhon ma tu situan na torop, tu amanta raja, dohot tu inanta soripada na liat na lolo. Mauliate ma raja nami. Asa Sianjur ma mula-mula, Sianjur ma mula tompa, mula ni ruma ijuk, mula ni ruma gorga, asa rintar songon bonang ni gala, tio songon mata ni mual, asa marbona songon tali, marmula songon gondang, baen damang ma gondang mula-mula i. Didok na tua-tua, tangan do botohon, ujungna do jari-jari, jari-jari sampulu marsiganjang-ganjangi. Di hamuna saluhutna angka amanta raja, inanta soripada, aek dia tung hurang hami raja nami mangkatai dohot mangulahon ulaon sadari on, asa jumolo ma hami marsantabi. Marhite i ma baen damang ma jo gondang somba i. Jadi, laho mangaliat ma hita ate, dua baris ma annon ate. Sahali mangaliat ma hita hulahula dohot boru ate. Jadi, asa liat panggabean, liat ma nang parhorasan, pininta ni ulaon sadari on. Didok natuatua, binaen, binuat tano liat, tubaen berat tu pinggan pasu. Asa lengket hami mangaliat di pomparan ni ompunami Toga Sihombing boru Beber saluhutna, asa Debata na mamasumasu, baen ma gondang liat i. Di na pasahathon parbue ni tangannami tu anak dohot parumaennami, baen damang ma musik na hombar. di parbue ni tangan nami di angka dongan tubumuna marga Sihombing, dongan Samudar Naibaho, Tuhanta pasingkop di hita godang pasu-pasuna. Jadi pasahat hami ma tu raja nami, boru nami. Di tahi nami. Paboa las roha nami di na manjalo pasu-pasu parbagason ma, pasu-pasu parsaripeon ma, i ma paraman nami dohot inang naposo nami. On pe las ma roha nami, songon mangurupi hamuna hula-hula nami. Rade ma hamu manjalo haroro nami, bope manang songon dia pe annon na boi tarpatupa raja nami, ba las ma roha nami. raja ni amangboru tu ari na mangihut on. Asa gabe ma angka niulaonmuna, sinur ma na pinahanmuna di huta nang di balian. Horas ma hamuna saluhutna na di angka hajolmaon. Raja ni amangboru. Adat dohot uhum di raja nami, raja ni amangboru. Ala nga singkop hamuna, ro mandapothon hami, pasahathon na uli na denggan i, ro ma hami angka raja ni amangboru, laho manabei hamuna raja ni amangboru. Di asi dohot holongmuna di hami pamoruonmuna. Molo tung pe songon i pambahen nami raja nami, na so sadia i dihalashon raja i ma asa sititi ma sitopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarpatupa sian nasa gogo nami. Tuhanta ma manggohi nian las do roha nami. Ala na mereng tingki hita. Naung sahat ma i raja nami di angka pasupasu na pinasahatmuna di angka loloan di ari sahat tu sadari on. Pambelean on naeng marjoget jo hami boru ni raja i. Didok na tua-tua, tinahu mual tio, binanto panuhatan, baen damang sitio-tio, tangkas padomu tu hasahatan.